Hello guys. Aru moजां मोनोब्ला subscribe, like आरो share आरो comment खालामना होदो लोगोफोर. Second-आव जे बहुद बायदिसिना थायो ना. Hello guys, second-आव जे Kamera bara moजां नंलालै Kamera gilale nula. Hello. Second Daojeang nang mato ya. Aduh, mana? Rena hara. Kita udah ngomong lagi. Hak gojo harjo. Moजां naय. Kanau nang biदि बानो. Ori. Thor lagi. जों मा बायदि. नै लोगोफोर जों जायगा बबे थाखो मिथिबाय ना? नायना. बै जे थाबाय आरो ना नै बेक साइड आं खिन्थानो. Karena sudah. Sampai semuanya nurboda. Kamera barang macam mana? Hello guys, harus dong. Hello guys. Biar kiji umur. Biar kiji. Hello guys. Welcome to my Boskobro YouTube channel. Nongtangmon boy kuborai bai. Hello guys. Boraino dong view khwai. Naidो लोगोफोर नायदो. Second Daojeang lai biयो. Second Daojeang na arna. Second Daojeang आव मा दङ मिथिबाय ना? मा नायनो लुबैदों देलाय नोंथांमोना Second Daojeang आव? मा नायनो लुबैदों? नायदो आरोना गाइस Second Daojeang आव मा दङ बुस्थुआ नै फिथाइ दङ आरोना मा फिथाइ होनगोनथाय आंबो मिथिलाय लांला बे फिथाइ आरोना Second Daojeang आव नाय सारिगिदिं मैदेरनि बागान गोजा बा सारिगिदिं नुदोंना गाइस खिन्थागासिनो आं मोजाङै Second Daojeang guys नुबाय दा ओ रहा Second Daojeang का पहाड़ और उस तरह से जाएगा हम ओरिजिनल Daojeang में आप लोग देखते जाओ आगे में Daojeang लेकिन वो Second Daojeang देखो व्यू कैसे आ रहा है हमारा व्यू और कौन है मेरे साथ कौन है और ये रहा हमारा खतरनाक खिलाड़ी है ना गाइस